12 minut po godzinie 8. Czas na Gotka z naszym gościa. Z nami w studiu jest pan poseł Marcin Horała. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. Poseł Prawa i Sprawiedliwości, ale także przewodniczący Parlamentarnego Zespołu Przyjaciół Gdyni i Małego Trójmiasta Kaszubskiego. O tym właśnie będziemy dzisiaj mówić. 11 lutego ogłoszono właśnie powstanie tego zespołu, w którego skład wchodzą m.in. Dorota Arciszewska-Mielewczyk z PiS-u, czy Jan Klawiter, ale także na przykład Grzegorz Furgo z Nowoczesnej, czy Kazimierz Plocke z Platformy Obywatelskiej. Więc mamy tutaj szeroki zakres, zarówno opozycja, jak i rządzący obóz. W dobie takiej polaryzacji, jeżeli chodzi o właśnie Sejm, to takie specyficzne właśnie porozumienie ponad podziałami. Jak udało się tego dokonać? Nie było, muszę z tym przyznać, żadnego problemu. Kiedy jako pomysłodawca zacząłem przymierzać się do powołania takiego zespołu, to tak trochę powiedziałbym sytuacyjnie przy okazji różnych rozmów, spotkań z koleżankami, kolegami parlamentarzystami proponowałem przystąpienie i właściwie nikt komu zaproponowałem, nie odmówił. Jeszcze kilkoro posłów tutaj z naszego terenu nie należy do zespołu, ale to jakby też nie ich wina, może po prostu się nie zdarzyło porozmawiać, czy nie usłyszeli ogłoszenia o powstaniu zespołu. Jest on otwarty, także wszystkich chętnie powitamy i przyjmiemy. Tak jak mówię, nie było z tym problemu. Jest elementem takim jednym z istotnych pełnienia mandatu poselskiego i dużym oczekiwaniem również wyborców, żeby poseł właśnie zabiegał o takie lokalne sprawy, był takim, powiedzmy, lokalnym lobbystą w dobrym znaczeniu tego słowa. I wydaje się, że to jakby połączenie sił razem może nam pozwolić, żeby być bardziej w tym skutecznym, bo to i opinia zespołu parlamentarnego, grona posłów więcej waży niż jednego posła. Czasem jeden poseł ma lepszy kontakt w tym miejscu, inny w drugim. Można tutaj się nawzajem wspierać. Czyli dla tych spraw lokalnych po prostu jest współpraca i nie ma żadnej rywalizacji. Natomiast chciałbym spytać o zakres terytorialny, że tak powiem, tego zespołu, bo mamy takie zespoły, które zajmują się naszymi sprawami, jak na przykład Kaszubski Zespół Parlamentarny. Natomiast tutaj ten zakres terytorialny to Gdynia i Małe Trójmiasto Kaszubskie. Dlaczego taki teren? Co konkretnie się kryje pod tą nazwą? No i jakie są gdzieś wspólne mianowniki? Tak, no definicja to jest miasto Gdynia, Rumia, Reda, Wejherowa i tereny sąsiadujących jednostek samorządu terytorialnego. Wydawało mi się, że jest to taki dosyć ciekawy, spójny, niezbyt duży, bo są zespoły parlamentarne na przykład przyjaciół poszczególnych województw czy ziem podlaskiego, nie wiem, Podlasia, Podkarpacia. W przypadku Pomorza wydaje się, może to być o tyle nieskuteczne, że jest to bardzo szeroki zakres tematów, ogromny i taki zespół, który zajmuje się wszystkim, koniec końców może zajmować się niczym w istocie. Rumia, Reda, Wejherowo i Gdynia wydają się taką dosyć spójną jednostką, są mocno powiązane. Na przykład w nowych osiedlach deweloperskich w Redzie czy w Wejherowie znaczna część mieszkańców to są do niedawna mieszkańcy Gdyni. Wielu mieszkańców Małego Trójmiasta Kaszubskiego dojeżdża na co dzień do pracy czy w różnych innych życiowych sprawach do Gdyni. No jest tu też oczywiście ten aspekt polityczny, że wszystkie te miasta mieszczą się na terenie jednego okręgu wyborczego do Sejmu, więc posłowie jakby z tego samego grona mogą się przypisać czy poczuć do członkostwa w takim zespole. No i wreszcie od strony problemowej. No jest kilka problemów, które w sposób ewidentny dotyczą tego właśnie mikroregionu, a nie innych. To oczywiście nie znaczy, że my się też nie będziemy zajmować sprawami, w sensie my jako posłowie z innych terenów czy z innych części naszego województwa. Natomiast no tutaj w tych sprawach dotyczących Małego Trójmiasta Kaszubskiego i Gdyni ten zespół będzie wspólnie działał. Jakie to są sprawy, które tutaj jednoczą posłów? No taka sprawa najbardziej chyba pilna i nią prawdopodobnie będziemy się zajmować na najbliższym posiedzeniu zespołu, czyli już za tydzień. To kwestia budowy trasy S6, tego problemu, jaki mamy z budową trasy S6 w Polsce. Jak być może państwo słuchacze wiedzą, albo może nie wiedzą, mamy pewien problem z programem budowy dróg krajowych i autostrad, to znaczy ten, który po poprzednim rządzie został pozostawiony, był, co tu dużo mówić, fikcyjny. Tam było wpisane dróg i autostrad prawie 2 razy więcej niż było finansowania na nie. No i teraz z tą fikcją musimy się mierzyć. Wielu społecznościom lokalnym obiecano, powiedziano, nastawiły się, że ta czy inna droga będzie realizowana. Tymczasem po prostu nie ma na to pieniędzy i to nie dlatego, że obecny rząd czy obecny budżet cokolwiek zabrał z dróg, wręcz przeciwnie, jeszcze dołożył, ale nadal jest to zdecydowanie za mało. W tej perspektywie pojawiły się głosy o oczywistym i koniecznym być może opóźnieniu jakiegoś z etapów
trasy S6, natomiast no, zdecydowanie chcielibyśmy przypilnować, żeby to opóźnienia były jak najmniejsze, żeby ta trasa była budowana, żeby w ramach tej trasy być może jako priorytetowe potraktować trasę lęborską, zwaną również kaszubską. W przypadku, bo to można podzielić na takie 3 główne etapy, czyli obwodnicę metropolitalną Trójmiasta i tu niestety w wyniku aktywności głównie wójta Kolbut, który podważył decyzję środowiskową, opóźnienie niejako jest w sposób naturalny i no, obiektywny i nie sposób tego przeskoczyć, bo trzeba pewną procedurę sądową przechodzić. Mamy tą trasę lęborską lub kaszubską, zwaną kaszubską i pozostałą część S6 tam do Słupska. No wydaje się, że ze względu na naturalne opóźnienie obwodnicy metropolitalnej, jak i natężenie ruchu w rejonie Gdyni, Małego Trójmiasta Kaszubskiego, ta trasa lęborska i kaszubska powinna wysunąć się na pierwszy plan i już wkrótce powinniśmy przystąpić do jej realizacji, więc tego chcemy przypilnować, ale również w dziedzinie inwestycji drogowych to jest kwestia dojazdu, połączenia drogowego portu w Gdyni, a z tym związanej kwestii Opatu i połączenia dalej w kierunku Władysławowa. To jest problem, z którym trzeba się zmierzyć. Straszliwie zaniedbany, to znaczy przez ostatnie lata władze resortu infrastruktury uporczywie odmawiały uznania w ogóle potrzeby budowy takiej drogi krajowej. Mamy nadzieję na podważenie tej dotychczasowej linii. Są tu obiecujące sygnały z Ministerstwa Infrastruktury, natomiast no znów wymaga to dalszych rozmów, dalszych spotkań, żeby taką decyzję wypracować i do programu budowy dróg krajowych być może w jakiejś przyszłości, ale nie mniej, żeby już ta inwestycja była wpisana. Mówimy tutaj o sprawach drogowych. Czy jeszcze jakieś inne? Widzę, że też chce się zespół zająć sprawami kolejowymi, prawda? Tak, oczywiście. No to są 2 istotne z punktu widzenia Gdyni trasy kolejowej, ich modernizacja, przebudowa, czyli połączenia przez Kościerzynę z Bydgoszczą. To jest szczególnie istotne dla Gdyni i dla gdyńskiej gospodarki morskiej, ale również dla mieszkańców Małego Trójmiasta, dlatego że ta główne i właściwie obecnie jedyne połączenie Trójmiasta z Warszawą i z dalszymi częściami kraju, ta główna magistrala kolejowa, no mówiąc krótko, bywa już mocno zapchana, zakorkowana. W węźle w Tczewie chociażby tworzą się zatory pociągów i no, jakiekolwiek opóźnienia czy jakiekolwiek wyjścia z rozkładu już powodują całą kaskadę dalszych opóźnień i blokad, a przecież na przykład przeładunki portu w Gdyni chcielibyśmy, żeby się zwiększały i coraz więcej tych pociągów towarowych, żeby tutaj było. Jest problem związany z budową tak zwanego Forum Raduni w Gdańsku, to takie centrum handlowo-hotelowe, które ma być zbudowane na płycie przykrywającej tę magistralę kolejową, co spowoduje, że chociażby pociągi towarowe, które w składzie mają wagony z określonymi towarami, na przykład potencjalnie toksycznymi czy wybuchowymi, nie będą mogły tamtędy jeździć. Więc połączenie do Gdyni, do Rumi, do Wejherowa dla tych pociągów by prowadziło via Koszalin, na przykład z Warszawy, czyli co jest zupełnym absurdem. No i druga linia, która wymaga modernizacji, to oczywiście ta do Słupska. Obydwie marzyłyby się nam w wysokim standardzie, tak żeby ta komunikacja kolejowa się rozwijała. To jest też kwestia lokalnych społeczności, na przykład wysoki standard linii kolejowej oznacza konieczność budowy bezkolizyjnych przejazdów, żeby zakończyć problemy związane z przejazdami kolizyjnymi, no to wiadomo, i względy bezpieczeństwa, i względy komunikacji są tutaj istotne. Ale to nie tylko infrastruktura kolejowa, no bo to wszystkie kwestie związane chociażby z gospodarką morską w Gdyni. Niedawna dobra decyzja o uratowaniu Stoczni Marynarki Wojennej zagrożonej likwidacją, a od lat w upadłości likwidacyjnej. To jest zresztą też ciekawa sprawa, no bo tu kosztem 300 milionów złotych polska grupa zbrojeniowa wykupiła tę stocznię. Jest duża szansa, że ona wróci do produkcji. Jako podmiot jest już oddłużone. No teraz jest oczywiście kwestia przejęcia z inwentaryzacji, ale będzie mogła działać. A główna informacja, jaka się z tego przebiła do opinii publicznej, to taka, że rzekomo ma być przeniesiona stocznia do Radomia. No po prostu w Radomiu zarejestrowano, akurat w sądzie rejestrowym w Radomiu wniesiono dokumenty spółki, która zajmuje się tą operacją finansową wykupu, uratowania stoczni, co oczywiście nie ma absolutnie żadnego znaczenia poza pewną ciekawostką. Natomiast to ciekawy przyczynek do dyskusji o roli mediów, że z tej istotnej informacji o uratowaniu Stoczni Marynarki Wojennej taka zupełnie poboczna i nieistotna sprawa jakby przesłoniła całą kwestię.
Czyli naświetlenie po prostu rzeczy, która była poboczna. Natomiast to są działania, niektóre z działań, którymi zajmować się będzie Parlamentarny Zespół Przyjaciół Gdyni i Małego Trójmiasta Kaszubskiego. Przypominam, rozmawiamy z przewodniczącym tej grupy, Marcinem Horałą, posłem. Jeszcze na koniec chciałbym spytać, bo to są jakby te priorytety, o których pan tutaj wspomniał. Natomiast czy obywatele, mieszkańcy tych terenów też mogą w jakiś sposób tutaj wejść w interakcję z zespołem i generalnie dzielić się tymi problemami, które ich trapią? Oczywiście, no to odbywa się już właściwie cały czas za pośrednictwem naszych posłów biur poselskich. Posłowie przynależący do zespołu, o których pan wspomniał, ale może jeszcze raz powtórzę, żeby ta wiadomość dobrze dotarła. To z Prawa i Sprawiedliwości moja skromna osoba jako przewodniczący, wiceprzewodniczącą zespołu jest poseł Dorota Arciszewska-Mielewczyk i członkiem jest poseł Janusz Śniadek. Mamy posła niezrzeszonego Jana Klawitra, który też jest wiceprzewodniczącym zespołu. Z Platformy Obywatelskiej posłowie Stanisław Lamczyk i Kazimierz Plocke i z Nowoczesnej poseł Grzegorz Furgo, więc do każdego z nas można się zgłaszać i tego rodzaju uwagi przekazywać. My też w przyszłości będziemy nawiązywać współpracę i dialog z lokalnymi samorządami i samorządowcami. Również ponieważ no, też w każdym samorządzie zdarzają się różne opcje, różne punkty widzenia, więc to nie tylko tą wiodącą, ale wszystkie chcielibyśmy poznawać na miarę naszych możliwości. Choć trzeba przyznać, że wydaje mi się, że pewien poziom wiedzy na temat katalogu problemów i spraw ważnych każdy z nas, no to zresztą samy przegląd tych nazwisk wskazuje, że to wszystko są ludzie od dawna tutaj zakorzenieni, działający ludzie stąd. Także ten przegląd mamy, choć każde nowe zgłoszenie oczywiście przyjmiemy i rozważymy. No największym problemem jest jednakowoż nie tylko pozyskiwanie wiedzy, ale działanie, realizowanie, rozwiązywanie tych problemów. To nigdy nie jest łatwe i to nigdy nie jest tak, że nagle jak za dotknięciem magicznej różdżki wszystko da się zrobić. Ale jak mówię, będziemy działać, będziemy się starać, a działając razem wydaje się mamy tutaj większe szanse, większą taką powiedziałbym siłę rażenia. Tak jest. To wszystko, jeżeli chodzi o zespół parlamentarny Przyjaciół Gdyni i Małego Trójmiasta Kaszubskiego. Naszym gościem jest poseł Marcin Horała, przewodniczący tego zespołu. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.